ka. Kasi naka-video yan. Behave ka, Lolo. Si Lolo kung na napakabait. May red rice pa yung kanin niya. Share kami sa bigas, share kami sa rice. Ayaw niya kasi ng dog food. Kaya healthy yan si Bruno eh. Minsan may ulam, minsan bawal kasi yung ano. Si Puna, napaka good boy. Oh. Isa pa, last one. Last one, ano kyo? Ay, naku. Huwag na tayo. Good boy. Good boy. Good boy. Ayan o. Thank you, Lolo. Ay. Thank you, Lolo. Nakita mo isa. Nakiyo pa. Please pa. Nakiyo pa. Naku. Nakiyo pa. Nakiyo pa na isa. Last one. Last one. Bronze. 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 Nakiyo pa na sa video. Bronze. Bronze. Ay, naku. Busy. Gutom na kasi.